Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderajana simkuring bade nyuwunkeun pangapunten ti ibu sadayana salaras nama rada abot ya nyarios dipayun ti dieu teh simkuring di dieu kalarasan diajak ti panitia kangge ngadugikeun perspektif tentang manfaat puasa tina sisi medis atau nabi kesehatan. Saderajana hatur nuhun kangge para jajaran ulama DKM di Masjid Agung Wanaraja atau Semapaling tempat sareng wantosna. Puji syukur, marilah kita tebarkan pada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesehatan sampai kita bisa berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Tanpa salawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan semesta alam Nabi besar Muhammad SAW, kepada para keluarganya, sahabatnya, sampai kepada kita selaku umatnya. Sadaacan urang ngabahas tentang manfaat puasa. Ibu bapak sadaya puasa? Insya Allah saum, alhamdulillah. Tos terang saum atau nabi puasa ti iraha ibu bapak? Tos lah nih, dan tos diturun temurun kuningan saum teh leres. Nah ternyata saum atau nabi puasa ayeuna teh janten salah sawios metode anu dianggo ku kedokteran barat, padahal urang di kedokteran timur atos nganggo saum ieu tos lambi pisan. Kusabab naon ternyata seueur pisan manfaat anu tiasa urang kengen tina saum ieu. Naon wae urang papai hiji-hiji pamingkeun ya. Di dieu simkuring ngadugikeun berdasarkan perspektif medis atau nabi kesehatan. Jadi saat ajana nyuwun ke dihapunten panginten upami berdasarkan perspektif keagamaan ilmu agama simkuring masih lebih nyuwunkeun pidoana mudah-mudahan tiasa nabi giringan ti dieu ge. Pak Ustad, hapunten saderajana kita orang bahas dalam sisi medis gitu nya. Iya oke, panitia teh kajak simkuring lebih-lebih di Ranca Buaya. Kalarasan kami mungkin kita di Ranca Buaya lebih kawanan aja, alhamdulillah. Jantan kami mah Turki, turunan kidul ya. Aya orang kidul di dieu teh. Asli Wanaraja sadayana. Asli alhamdulillah. Jantan puasa salabes nama yang etak atos diteliti saneskan saukur suatu kewajiban umat muslim di bulan Ramadan gitu. Orang apalna puasa pokoknya mah setahun sekali anu wajibna sesana sunat Senin Kamis namun teu puasa Nabi Daud terus. Nah, namun manfaat dina puasa sata acan kurang kabahas tina manfaat puasa kurang kedah terang heula yen tubuh urang manusia eta teh terdiri dari berbagai macam sistem organ, mulai dari organ anu pangagungna dugi ke organ paling terkecil. Organ terkecilnya eta sel, terus naik deui ka jaringan, terus naik deui ka organ, terus naik deui ka sistem organ. Ternyata Allah nyiptakeun urang manusia teh begitu indahnya, begitu sempurnanya sistemna oge dugi ka sangat-sangat di luar akal manusia. Upami diebutan kahiji manfaatna naon dina puasa teh. Puasa ieu nyaeta kan aya jendela makan sareng jendela tidak makan
Sareng aya jendela makan deui anu diwaktos ngawitan sahur tuang teras dilanjutkan puasa dugi ka magrib teras dugi tuang deui manfaatna teh naon. Nah kahiji nyaeta anu paminten seueur tipika hoyong ku ibu-ibu menurunkan berat badan. Saat dia nu hoyong menurunkan berat badan, oh ibu hoyong sabaraha kilo ibu ieu Bu? Sakilo teh sabaraha? Jantan puasa kenapa bisa menurunkan berat badan? Karena tadi pola makan anu diatur. Karena di siang mah tiasa tuang, jadi tuangna di maghrib dugi ka waktu insya, dugi ka sahur gitu nya. Dari siang mah ke jantan teratur. Jantan kadang kan 2 kali atanapi 3 kali sareng satacan pulang eta oge upami masih lowong keneh patuanana. Upami tos di rumah kadang-kadang nya tos we buka sareng sahur. Nah, janten karena terbiasa waktosna diatur, janten tubuh urang ngatur supados jadwalna tetap. Di mana jadwal tetap eta janten kabiasaan salabisa sasi tubuh atos biasa nampi tuangan jam 3 dugi ka tabuh pepatan teras di tabuh genep maghrib dugi ka sahur. Jantan atos biasa waktosna tetap gitu ya. Terus selain ngabantos karena menurunkan berat badan, yang kita biasa menjaga kesehatan jantung, mengontrol gula darah. Di dia saha nu gaduh panyawan hipertensi atanapi panyawan gula aya seueur anu gaduh pabrik gula seueur saudara di dia. Jantan kunaon puasa tiasa kontrol karena tensi sareng gula darah. Uih deui kana tadi karena pola makanan diatur. Atos aya katantuanana tuangna tinta sabaraha dugi ka sabaraha. Siang atos lire. Nah, di dinya fungsina janten insulin di dalam tubuh anu nurunkeun gula darah aktif supados nurunkeun gula darah. Nah, teras dina pembuluh darah memperlebar pembuluh darah sehingga tekanan darah turun. Jadi rata-rata orang anu gaduh hipertensi beres bade sauna tensina teu majen teuing, gulana teu majen teuing. Jantan memang berfungsi untuk menurunkan dan menyetabilkan. Tetapi kalau dalam perspektif kesehatan yang memang punya penyakit darah tinggi dan diabetes, walaupun puasa obat mah itu dilewat anggar kedah dituang. Terus selain nurunkeun karena berat badan, nurunkeun karena tensi, nurunkeun karena gula darah, naon deui nyaeta meningkatkan sistem kekebalan tubuh atau sistem imunitas. Kunaon kumargi salami urang puasa tubuh dirangsang untuk menghancurkan lemak-lemak kokotor anu sadaya ditumpuk di bulan-bulan sana puasa dibakar kalori. Janten urang kagaduhan energi, urang biasa aktivitas bernafas, berjalan, olahraga karena kita membakar energi. Energi yang dibakar upami kita makannya sehari 3 kali atau bahkan lebih, berarti makanan yang masuk langsung dibakar, ditimbun gitunya. Tapi upami orang puasa ada jendela di mana kita lebat nanawan, tapi tubuh tetap menghancurkan sisa-sisa makanan tadi. Fungsinya naon supados
ngadetoks kata Nabi mengeluarkan racun-racun. Ya, jadi fungsinya memang saya pisan puasa. Bahkan di kedokteran barat sekarang sudah mulai untuk mempromosikan untuk orang-orang yang menjaga kesehatannya yaitu intermittent fasting. Nah, gitu. Kata Nabi puasa selang-seling. Di barat nembe aya di urang ti kapungkur tos aya dan disebut puasa Nabi Daud. Di selang sehari saum gitu saum deui. Ternyata di kedokteran barat tos aya penelitian oke dengan hasil kontrol berat badan lebih bagus, kolesterol dapat turun, asam urat turun karena intermittent fasting bahasa Inggris nama. Padahal di urang tos aya di kapungkur ini, masya Allah. Ya, terus naon deui manfaatna? Nyata mengaktifkan sistem sensor tubuh. Sensor tubuh atau sistem organ-organ anu vital. Salah sawiosna ya kita organ vital teh naon we? Soca, telinga, sareng hidung atau pembau. Upami nuju teu puasa kadang-kadang tatanggi ngagoreng lauk asin oge biasa wae. Upami nuju saum mah kadang-kadang tatanggina oge sabaraha bumi ka si ibu eta jigana masak ieu aktif sensorik. Kata Nabi nu buat azan anu teu biha oge kadaku padahal caket ajakan mengaktifkan gitu. Terasocak ya, karena bangun subuh maka terbiasa di waktu yang sama, bangun di waktu yang sama, tidur rata-rata di waktu yang sama. Janten kiblatna nyaeta siklusna berulang-ulang anu terus-terusan sami. Tah eta anu penting sareng saena yaitu membiasakan siklus yang sama. Karena upami biasa mah kadang pulang jam 11, gugah jam pas badai subuh, kadang jantan enjing jam 8, kadang begadang, jantan teu ngantos. Tapi upami di bulan puasa mah rata-rata tidurna teratur, gugahna teratur dan kadang sahur. Upami teh sahur mah sok leuleus kan gitu. Jantan memang karena teratur tersebut jantanna karena badan oge senang karena waktu-waktuna tepat gitu. Kunaon rata-rata orang-orang anu gaduh panyawat lambung reuasna di awal puasa karena terbiasa. Benten sareng anu tos kabiasakeun Senin Kemis atanapi puasa Nabi Daud sadayana. Puasa aja biasa. Anu teu biasa anu biasa bek-bekan tuangna tiba-tiba puasa reuas. Karena siklusnya jantan bentar kan biasanya jam 10 atau sabaso atau nyeblak dia tak acan di usina naon jantan lapar segala karasa oh berat. Tapi setelah 15 hari pertama puasa kan itu nama asa biasa kapal-kapal tos jam 4 jam masak jam 5 tekarawas beres sudah karena sudah semakin terbiasa. Nah makanya supados pinter luas upami ke bade saum deui kabayuna biasakeun saum heula sabulan sampai acara supados lambung atanapi organ-organ sanesna oge teu giringan luas gitu ya. Terus salajengna manfaatna meningkatkan fungsi dari otak. Meningkatkan fungsi dari otak. Kunaon betiasa saum meningkatkan fungsi otak. Saum dalam perspektif Islam itu adalah harus ada sahur, di mana sahur itu bangunnya adalah subuh sebelum subuh gitunya. Dan tadi tidurnya teratur, maka kualitas otak dan cara berpikir juga akan semakin baik. Meningkatkan hormon yang namanya hormon-hormon kortisol, endorfin, kebahagiaan itu bisa muncul dengan tidur yang teratur. Apalagi ditambah dengan tidur yang cukup.
gitu. Jantan manfaatna segar. Tadi detox atau dibahas. Terus ieu biasana para remaja teh di dieu salah satu biasanya eta manfaatnya yaitu menjaga kesehatan kulit dan mencegah terjadinya jerawat. Kenapa? Karena jerawat kadang dihubungkan dengan hormon. Nah, karena tadi siklus tidurna sae, makanan dijagi, jantan hormon oge teratur. Kadang-kadang juga anu saseacana siklus hendak tidak teratur, salami puasa jantan teratur. Karena tadi pengaruh hormon. Karena hormonnya diproduksi dengan baik di waktu yang tepat karena siklus-siklus yang tepat. Terus membantu untuk menjaga kesehatan mental. Alasanana sami karena siklus, jadi upami dikuah deui mah karena siklus akan nabi anu bulan-bulan tadi teratur dan teratur, tubuh punya respon yang bagus karena salah selama hari-hari biasa oge upami atos dibiasakeun teratur siklusnya mulai dari jadwal tidur, jadwal bangun, tubuh akan semakin sehat. Teras kumaha kan ieu nyehatkeun misalnya teh. Puasa teh nyehatkeun teras anu teu damang kumaha kan gitu. Untuk yang sakit atau teu damang puasana kumaha kedah ditinggali heula panyawatna naon. Karena salah satu syarat puasa teh nyaeta sehat lahir dan batin. Jantan upami nuju teu sehat wayahna ulah melakukan puasa. Terus panyawat naon anu teu tiasa puasa. Misalkan hipertensi gula tiasa puasa kan eta ge panyawat. Hipertensi gula mah tiasa puasa asal kakontrol tuangna, obatna rutin, sadaacan saur tos sasayeung ieu landong kontrol gula. Terus anu teu damel anu kumaha anu teu tiasa puasa anu kahiji nyaeta anu punya gangguan mental atau napi panyawat penyemutan atau kita bisa bilang gila mau biasa saur. Terus anu kadua panyawat kritis nyaeta misalkan kanker atau perlu perawatan infeksi yang berat eta teu biasa. Tapi kalau misalkan panyawat sanes anu tiasa kontrol maka tiasa oge nganggo saur. Terus masalah-masalah naon wae oge anu tiasa timbul saatos puasa. Tah, puasa kan sae, terus yabunya entong hilap saena ulah jantan dan sasasi kumpul. Dalam 1 tahun urang ganu sabaraha sasi? 12. Ulah saena kan sakumpul sasasi. Jadi kedah saena unggal sasi. Jadi kebiasaan baik di bulan Ramadan diatur oke di bulan-bulan anu sanes. Misalkan jadwal makanan teratur. Ya hari biasa memang kita sahur sehari 3 kali, tapi jadwalnya teratur. Sarapan anggar jam sakitu, siang anggar jam sakitu, wengi anggar jam sakitu. Ulah sakaemu tanda beda teh sahur dan teu aya waktu sambilih imsak kan teu nya hari biasa nah gitu. Jantan kebiasaan atau saya dibentuk pada saat puasa ulah dugi ka pical di bulan-bulan salajengna. Terus anu sering keceplosan atanapi kebablasan nyaeta upami bade lebaran atau saya tuangna diatur unggal sasalaman unggal kabumi di piwarang tuang atau saporsi di bumi A kabumi B tuang dari leupeut ayo lontong tadi itu kue nastar namanya langsung soak deui rata-rata anu sagawayah pas nuju
lebaran karaos deui siga pas anu ngawi taksau karena ruas. Jadi badan teh luas aja kan biasana tadi teratur tos sasasi tiba-tiba sagala digabres gitu ya. Nah, janten manfaat tina puasa eta ternyata dalam dunia kedokteran modern itu sudah diteliti manfaatnya banyak, bahkan diterapkan juga pada orang-orang yang non muslim untuk berpuasa. Yaitu tadi intermittent fasting, biasanya pada pasien-pasien yang ingin menurunkan berat badan, yang punya riwayat darah tinggi, diabetes. Nah, ku urang anu tos ti lahir alhamdulillah Islam, paminten kedahna langkung bangga tos terang eta ti payun. Janten kedahna dianggo oge di hari-hari biasana dibiasakeun Senin Kemisna, dibiasakeun pamila konsep Nabi puasa Nabi Daud panginten gitu ya. Sareng saum teh sanes ngan sahukur nahan lapar nahungkul kade. Karena menjaga kesehatan itu bukan hanya karena keimanan, tapi karena menjaga isi makanan salami pasti buka beri sahur. Jadi pemilihan makanan, jenis makanan, waktu makanan kedah anu leres. Saha di dieu biasana anu tuangna saatos taraweh. Anu tuang sahur atau taraweh ayat teh. Tapi sholat maghrib. Atau nabi mau ngada langsung sahur. Mau ada langsung sahur. Jantan saya pola makanan kieu. Mau ada abatalan. Ya, abatalan 1 sampai 2 gelas air hangat, ulah waka kana cai tiis. Ku cai hangat, upami biasa mah sanes cai teh. Cai heran. Kenapa? Air putih adalah air yang paling normal yang hampir sama dengan cairan yang ada di tubuh. Tubuh moal soal. Kenapa hangat? Supaya dos lambungna henteu stres. Upami lambung stres, langsung katembak ku cai tiis yang kena seueul. Kunaon seueul? Karena air dingin itu bikin pembuluh darah mengecil. Produksi asam meningkat, yang kena kembung. Jadi saya nak cai hanya teras mangheula takjil. Takjil mah sok kunaon? Takjil ku gengku, gorengan, upami biasa mah ulah bakar yang berlemak. Takjil usahakan yang manis dulu. Kur, nah, kata Nabi kok. Tapi kalau oke, sak mangkok alit sanes samangkok sayurnya, samangkok sayur punya lira, ulah ya, jadi samangkok kecil. Sampai tidinya istirahat heula lambungna, terus sholat maghrib, atau sholat maghrib nembe mangga. Tuan agung. Jadi kan tos kali siheula tos rada wareueun sareng ku takjil. Jadi langsung soalna ke milih salatna upami lapar upami seueur hungkul teu fokus dalam para penginten kan. Alas ya itu sia-sia saya bala-bala di tengah meser opat. Bari sholat ke bari ke kaditu kadieu. Upami wareg teuing eunga anu niat ngabade surat naon jadina palaktinas meh teh. Gitu. Terus upami misalkan kiat memang gawae intinya ngemil heula saalir misalkan ngemil deui tapi porsina porsi kecil dua misalkan sayur. Tapi intinya adalah porsi makanan besarnya harus terdiri dari 4 sehat
lima sempurna. 4 sehat 5 sempurna teh naon wae Bu? Karbohidrat. Karbohidrat teh naon wae? Nasi, kentang, kuing, mie, gehu, bala-bala tina tepung. Eta teh lebetna karbohidrat salawasna. Janten ulah sangu rencana mie goreng, sambal goreng kentang, kerupuk. Eta sadayana karbohidrat. Lengkap. Ya, kemudian anu gaduh diabetes saling kecolongan. Abi sangu mah tos dipirangan Pak Dokter. Muhun rencana sareng naon? Sambal goreng kentang sareng mie. Atuh sami sareng bohong. Terang porsi sekali makan yang benar, karbohidratnya sakumaha. Ibu bapak makan ngumpul, sakumpul masing-masing. Ieu teh porsi nasi atau karbohidrat. Jadi sama sopel itu upami nasi merah biasa digentos janten sakumpul setengah. Karena nasi merah itu kadar glukosanya lebih rendah daripada nasi putih. Tong hilang nasina upami ibu masakna nganggo magicom diagel. Ternyata alat masak modern ternyata kadar glukosanya lebih tinggi daripada alat masak tradisional anu disimpan. Nu disimpan kan cairan tegus, terus tegus kan bawa simpan ya. Upami anu magicom kan cai dari pertama masak itu hilang, hanya menguap nah hiji sanuna. Jadi kan saya diakel. Jadi kan bukan karena nasi panasna anu tinggi gula teh, tapi panas air anu dina nasina. Angger kadar gulana mah sakitu, tapi karena airna teu menguap sempurna teu dituluskeun, janten kadar gulana lebih tinggi. Da ayeuna mata sore apa kita nganggo asupan punya. Tinggal cetrek, cetruk urung asa alhamdulillah gitu nya. Ada tong hilap subuh-subuh hilap nyetrekeun nya, kaburu imsak racan asa. Ya, eta. Terus yang kedua, protein. Proteinnya sakumaha? Sa telapak tangan ageuna, tapi ipisna sa telapak tangan oge sanes sakieu janten sakieu. Sa telapak tangan protein. Protein teh naon wae? Ikan, daging, tahu, tempe, telur, sakieu. Sayur dan buah bebas. Bebas teh dengan syarat upami gedu asam urat sayurna tidak sayuran yang berwarna hijau pekat tapi hijau karpet dia. Jadi sayuran yang tidak berwarna hijau contohnya naon Bu? Anu warna hijau? Aku bayam, genjer, pucuk balung, pucuk sakur, pucuk gedang. Jantan anu warnana selain hijau naon wae? Wortel, sawi ya, teras lobak, anu dina sop ya. Kol ya, gitu kan teh hijau bagedor kieu ya. Teras minum 8 gelas sehari untuk yang dewasa, untuk yang hamil 10 gelas. 10 serta 18 teh sanes ditotong langsung Ibu. Sanes sapi gelonggong. 2 gelas tadi kan pas buka puasa. Ya, 2 gelas. Masih hutang minum deui. Satos tuang ke 2 opat. Sesa opat deui. 2 saacan bobo, sareng 2 saatos sahur. 8. Jadi tok langsung digolong-golong 2 liter terbluk langsung. Ini kayak kembung. Tuh seali-seali ya. Gitu. Terus tok hilap daging-dagingan itu menyehatkan tetapi
kurangi bagian-bagian lemak. Aya dina naon? Bagian jeroan, kulit, nu kedua asam urat, kolesterol, ulah lemak daging, saur saha, tapi bade nangis. Saur dokter nak, ilmu nanti mana? Lepat, ya. Jantan orang yang punya penyakit asam urat, kolesterol masih bisa konsumsi daging dengan syarat daging murni, daging ngahungkul, tanpa lemak, tanpa gaji, sanes jeroan, sanes kulit, sanes sulut, jadi daging ngahungkul. Untuk yang punya asam urat, pemilihan dagingnya adalah daging yang berwarna putih. Jadi naon? Ikan, ayam dibandingkan yang warna merah, sapi, domba, gitu. Jangan salah sama upami misalkan ibu kontrol ka dokter hebatkeun sagala di ulah taros deui ka dokter nak jantan anu wios ku abi naon ulah anu bicara ngahungkul kadah aya solusina. Ibu ulah dadagingan kakacangan hejoan dugi ka bumi ibu mam sabu hungkul we jeung buya. Bapak apal-apal salatrinya daulah saur ka dokter cenah. Daulah saur dokter. Ya, jantan makanan itu semuanya baik asal tidak berlebihan. Segala sesuatu yang berlebihan itu tidak baik. Jantan segala sesuatu itu harus ada takaran, harus ada ukuran. Semuanya baik asalkan halal makanan dan minuman itu. Gitu. Jantan upamanya istilah anu tensi ulah nu asin-asin terus udah niis. Mamna jantan nafsu badan jadi kecil. Jantan kumaha konsumsi garamna dibates. Misalkan upami masak nganggo kuah, jadi bumbu anu asinna dina kuah da kuah mah biasana dikucurkeun kana sarua. Jantan anu sanesna ulah dibumbuan, jadi masih aya rasa. Jantan ulah ieu dibumbuan, masak koroiko sasa atau dan segala macam. Iya dibumbuan, sambal dibumbuan. Sambelnya dipurulukan di ibu ya. Tah eta nu lempar. Upami misalkan ibu bapak resep murulukan uyah dina sambel, maka rencana bulan dibiarkan. Kan ada ya dina sambel aslinya. Gitu. Ya, jantan intinya adalah puasa itu bisa menyehatkan kalau tubuh kitanya sedang sehat. Gitu. Jadi intinya syarat puasa kedah sehat heula. Jadi ulah puasa keur upami tujuh tedamang puasa. Dengan syarat makannya yang baik, makannya yang benar, porsinya yang tepat, waktunya yang tepat. Sakitu paminten anu tiasa didugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semoga para jemaah sadayana pamitiana aya pertarosan langsung ke dokterna. Mangga tiasa Mangga depan. Bade tumaros mangga. Oh mangga wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun manfaatun pisan dengan dokter. Rubina bade naroskeun teh kumaha anu kamu khususna manula kamu buka saum terkadang naha sok aya penjelasan upami amanah anu lamun saena naha sate asan taraweh makan beratna atau bisa tos taraweh anu karaos upami saatosna taraweh rada kaganggu dina istirahat monolog upami dina abitan
buka dari sesah teh 2 gelas kadang-kala atau 2 gelas udah yang mana warung saya mungkin anu khususnya bagi kita aitas kamu lama terus pabriknya penyawat dengan darah atas palihannya upami tadi niatkan dokter laras kata ya ini memang laras pisan anu dibikin dokter teh saum teh laras solusi kan laras tahu saya mugi-mugi dokter menyebut penjelasan teh batasan anu anis gitu sampai sahur salah buka terus tajil rumah biasa tajil teh alhamdulillah dan sudah teu aya efek sampingna naon sate asana eueuh nah daheula kurma gitu tah seperti kurma hiji atau lebih kilo sunahkeun di mana eueuh nah dipeker dina nalika patlangan kosong tapi ada keyakinan susah orang yang begitu susah untuk campur bangun saya kumaha pusat ayeuna di kacamata kedokteran sareng teh hormat teh naon maka Kanjeng Rasul yang tahu teh tiap-tiap kita Rasul membatas sangat bisa berarti ke kedokteran korma itu dengan naon atau nuhun sareng mudah-mudahan pamunut nanging dolor sebuah barieu teh berkelanjutan insyaallah pada yang kiamat di dokter ulah aya unggul gitu insyaallah upami punut panitia sebuah bar aya nyisikeun wakos aya di wakos tahan 2 sekali sekali pada mudah-mudahan dokter pada suara amin. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanes manula panginten ka haji. Remako. Remaja kolot. Janten batasan setiap orang makan porsi dan lain sebagainya sama mau biasa dikumkeun. Karena kebutuhan tiap orang benten. Ditinggal tina naon hiji usiana aya 50, 55, 60, 70 enten. Nu kadua tina berat badan. Anu 35, 40, 70 sakintal aya. Kebutuhanna enten. Setiap siklus yang dilakukan harus berdasarkan apa yang dirasakan oleh pasien. Kalau saya bilang oleh pasien bukan oleh saya. Upami sahur bapak nuangna saatos taraweh teu raos pulang nya mangga berarti saatos maghrib ulah dipaksakeun urutan betul gitu karena anu terang kondisi badan masing-masing. Ibaratnya katojos jarum anu hiji alah kira-kira katojos anu hiji pieu bisa enten batasan nyari seseorang enten batasan anu sanes oge enten kahiji nu penting mah dilakukan dengan pola yang sama. Enten upami paji satos salat maghrib mangga bade satajan salat maghrib mangga pada saat taraweh mangga nu penting mah tidak ada masalah di pahajinan. Ulah jika keur mah pahaji teh gaduh panyawan lampu mangsakeun saat taraweh. Nya tukang kan gitu. Upami abi aya masalah kampung ke taraweh beunang dados kagajar kolak misalkan tadi janten benten. Teras korma heula atanapi cair heula. Bade korma heula bade heula salah nama mangga geus awes asal tadi da korma mah
sakulah sakilo penyalira kan. Oh, namun ke hiji 3 5 kan itu gajinya bisa ujug-ujug 4 kilo ya. Deh. Kalau porsi kecil kan tidak mengganggu gitu. Anu penting nama pada saat berbuka ada pemanasan kira ibaratnya. Jadi ulah langsung belum 2 gelas belum langsung makan dulu. Itu kan luas. Jadi misalkan tadi upami 2 gelas langsung asa kabon kuih ka masing-masing inti nama dari semenjak tabatalan dugi ka sahur 8 gelas. Dieureutkeun di mana mangga misalkan Pak Haji wengina aya tahajud. Pas tahajud kan masih biasa misalkan ayeuna sagelas oke cekap inti nama 8 gelas dari pada tabatalan pas maghrib dugi ka pas imsak. Diselapkeun di mana silahkan bade 2 maka bade sajam sakali 1/2 gelas tungtungna dan 8 gelas teh sawios gitu untuk itu. Terus dina korma aya naon? Kalau berdasarkan penelitian dina korma teh buka hiji ngagaduhan glukosa. Glukosa teh nyaeta gula. Jantan pada orang yang diabetes dibatas biasa selerteuing. Tapi glukosa itu adalah sumber energi cadangan yang gampang diserap dan gampang dipecah. Upami Pak Haji resep korma, maka gulana biasa digetos ku korma dengan cara ada menyalira kormana di blender dijantankeun cai gula dikeuman jantan cai gulana digetos ku korma misalkan teh manisna atau gula deui tapi korma getos kenging blender. Jadi misalkan korma 10 di blenderkeun sareng 50 cc jantan gula kan. Eta gulana digetos biasa karena pengganti gula. Jantan gula teh manis ongko, nya korma ongko. Komodi gaduh diabetes. Upami teh mah alhamdulillah. Upami gaduh mah eta malah jantan malah matakan. Karena sesuatu yang berlebihan tadi tidak baik. Sesuatu yang berlebihan di mana kormana ngantilu, nya muhun kormana ngantilu. Tina kormana aya glukosa. Dina ituna gulana 2 sendok glukosa oge, dina sahur dipecah di badan jantan glukosa oge. Anu berlebihan mah sanes sahurna, sanes gulana, sanes kormana, tapi hasil pemecahan tina tilu eta glukosana anu berteureut. Gitu. Jadi sumber nanti mana ujungna eta anu segerna. Siga uyah, da itu tos teu asin-asin, yang asin teh kan sanes lauk asin. Tapi segala anu mengandung natrium itu asin. Rasa asin diciptakan oleh natrium. Natrium tidak naon bae, ya naon asinan udah jelas dikasih garam, ditambah bumbu masakan sanesna asin. Nah, jadi anu bermasalah sanes asin. Tapi natriumna gitu pamili tarik ulur deui. Manfaatna naon tina korma? Korma itu mengandung flavonoid. Flavonoid itu adalah antioksidan. Antioksidan itu bisa menjaga kesehatan tubuh, anti kanker, kemudian sumber energi. Jadi kadang makan oke sama dengan kita makan 1/4 porsi nasi. Walaupun barang enak itu 3/5 keluarga, tapi energi yang dihasilkan bisa sama. Jadi tubuh itu Allah menciptakan tubuh manusia sudah begitu sempurna. Jadi pada saat kita kehilangan cadangan makanan pada saat berpuasa, maka tubuh akan menghancurkan atau menggunakan cadangan energi di tempat yang lain yang sudah kita tumpuk. Yang kita di otot, di lemak. Makanya tadi kenapa puasa bisa menurunkan berat badan? Karena pada saat energi yang harusnya diserap, pas tubuh teh, ini nggak ada makanan masuk, sedangkan tubuh kan harus bernafas energi, bobo oke energi. Karena tetap bernafas kan biasa diatur kurang tahu. Benten sareng ieu pandangan biasa kan itu tadi. Nafasnya biasa ayeuna angke nafas kalira tidak disadari. Itu juga mengeluarkan energi.
dibakar adalah di tempat-tempat lain, di lemak, di otot. Gitu. Jantan kenapa bisa menurunkan berat badan? Terus anu salajengna pola makannya salaresna kumaha? Upami nganggo lansia puasa. Intinya tidak boleh skip atau nabi melewatkan sahur. Eta mah wajib, eta mah pondasi. Karena upami eta dilangkung, maka energi cadangan yang dihasilkan lebih berat, metabolisme lebih lebat, terus gitu. Karena pada lansia memang metabolismenya walaupun sedikit lebih lambat daripada anak-anak atau remaja, tetapi proses metabolismenya lebih lama. Jantan kedah sahur teh wajib. Makanan di mana diselapkeun silakan. Kumaha raosna? Nu penting mah ulah dugika teu tuang. Teras ulah dugika oge kana atos taraweh tuangna jam 8 tos langsung pulang. Makan langsung pulang itu tidak baik. Jadi berapa jam waktu bagus sebelum makan terakhir itu adalah 2 jam. Misalkan beres tarawih jam 8 lah, misalkan katakan sampai pulang datang 10-an. Jadi ulang beres mah beda barang dulu. Ya, kaki itu haji. Sedikit mana tuh saya? upami ngaleueut 2 gelas terasa beser mah pajawat sekali. Kan eta pajawat memang kae upami teh beser katakan makan dari nurutan. Terus upami teu lah rada terganggu kualitas monok teh. Mana anu saya gula 2 gelas teh dokter 2 gelas tapi sok terus si turun teh beser. Jantan definisi beser teh kan jantan ngahampakan lakung sering isi. Apakah panyawat atau kapisanes anu terang nyaeta hasilnya? Sayana memang untuk usia-usia yang sudah di atas 40 tahun badai aya keluhan, dipanioskeun komplit minimal asam urat, gula, kolesterol, tensi. Paket ngewajib namanya eta anu biasa di puskesmas di klinik rata-rata aya biasa. Satahun sakali minimal anu teu gaduh panyawat rutin mah. Tapi upami anu gaduh panyawat gula tensi mah ulah sakit berarti gitu. Jantan upami misalkan seueur jantan beser kumaha? Tiasa jantan masalah, tiasa jantan teu masalah. Upami beserna karena memang masalah, salaras nama dia mau minum banyak, tidak minum banyak, itu beser. Gitu. Tapi kalau misalkan dengan alasan minumnya banyak, tapi tubuh tidak berkeringat, pasti beser. Bentar upami bapak olahraga kekesangan, jarang pipis. Tapi upami di daerah ini kekesangan pipis wae. Itu adalah untuk metabolisme tubuh untuk mengeluarkan dan supaya ada yang masuk. Itu respon normal. Jarang orang anu di pegunungan atau di daerah pipis kesangan ongkok beser ongkok kecuali panyawatan. Bentar sarang orang yang tinggal di pinggir pantai pipisnya jarang karena kesangan. Jadi jalur pengeluaran cairan dalam tubuh setelah masuk di dalam tubuh itu, namun kelewat udara kan kayak cairan kebet, tapi tidak sebanyak keringat. Nuka dua tidak keringat itu dari urin atau air pipis. Upami ngaraos memang tadi kaganggu karena kualitas tidur, diuihkeun deui saudari oge. Supados kula rada nikmat rada sare, nu penting mah kebutuhan cairan terpenuhi. Dilihat karena kebutuhan 18 itu salaras nama adalah rata-rata untuk bobot 50 kiloan. Gitu. Bobot 50 kiloan. Ya kan kalau yang kurang dari 50 bisa kurang dari 18, yang lebih biasa lebih dari 18.
Itu kan dalam 24 jam. Ya karena ini mah puasa Pak. Itu 18 teh didinya. Tapi upami nuju teu puasa kan 18 per 24 jam tiasa per 4 jam sakalian sakelas. Gitu. Jadi terkadang langsung di sakaligus gitu. Tapi upami misalkan puasa ku 6 gelas tapi pas Bapak ninggali cai papang warnana bening kene berarti masih sah. Karena cairan itu tidak hanya dari minuman kan. Kuaso kayak cairan kan. Dina sop buah kayak cairan. Aya. Jadi cairan seluruhnya salahnya mah 2 liter per hari termasuk anu dina sop buah, anu dina kolak atau cairan. Gitu. Yang dilihat adalah hasil akhir produksi urin. Warna cai papangan. Kalau misalkan airnya berwarna kuning itu berarti tanda awal dehidrasi, tapi kebutuhan cairan masih bagus. Tapi upami tos kaluarna sepulan siga cairan teh itu tanda dehidrasi. Makanya biasanya upami pipis menjelang buka puasa jam 4 jam 5 warnanya langsung pekat karena tos mulai dehidrasi. Gitu. Dok, ini ada titik pertanyaan. Mangga. Yang pertama mungkin dari kalangan ibu-ibu. Dok, kolesterol saya di 222. Sudah minum obat, masih di posisi tetap. Supaya tetap stabil harus bagaimana? Dan harus minum dan makanan asupan apa? Padahal sudah saya kerjakan puasa. Itu pertanyaan yang pertama. Yang kedua melalui WhatsApp. Yang kedua, Dok, saya masih masak nasi di Magicom pakai minyak sedikit. Apakah sehat? Soalnya ada di postingan bisa menurunkan gula darah. Itu pertanyaan yang masuk ke WhatsApp. Siap, enggak. Kolesterol abi 222. Obat atos, puasa atos. Nah, angkat kene didinya. Perlu kita ketahui metabolisme kolesterol teh di mana. Ya. Yang pertama, kolesterol itu yang muncul dari makanan itu hanya sekitar 20%. 80%-nya adalah tubuh kita yang memproduksi sendiri kolesterolnya. Satu. Yang kedua, apa yang harus saya lakukan tergantung kondisi tubuhnya. Ayeuna anu 80% dilihat dari tubuh teh naon wae? Kita harus lihat tinggi badan berbanding berat badan apakah sejalan atau tidak. Apakah masuk ke kategori obesitas, preobesitas, normal atau kurus. Orang kurus bisa diabetes? Bisa. Jadi jangan sampai orang dulu tumpul lo tiasa kolesterol ke arah lebih biasa. Nah, upami misalkan penyebabnya adalah postur tubuh karena terlalu tinggi berat badan, tinggi berat badan, terlalu berat badannya, maka kita anjurkan untuk diet atau menurunkan berat badan. Tidak hanya puasa, tapi juga dengan berolahraga. Ya abi teh geus teh capek yo. Abi teh sasapu makan itu bukan olahraga. Ngepel, nyesel, sasapu, nyetrika itu bukan olahraga. Itu aktivitas fisik. Olahraga kedah aya waktosna, intensitasna yang semakin hari semakin naik. Misalkan ayeuna jalan kaki 5 menit. Besok jalan cepat 5 menit. Kan tidak jalan kaki, kan jalan cepat terus naik. Di jalan cepat besok deui jalan cepat kene tapi jantan 10 menit ada kenaikan. Itu yang disebut olahraga. Konsisten waktunya, konsisten jaraknya atau ada peningkatan, itu olahraga. Upami nyesel, gegero memang capek, tapi bukan olahraga karena teu aya pemanasan. Ibu emang nyesel aya
Itu kan langsung ya, langsung di kieu, langsung kieu. Aya pemanasan heula 1, 2, 3 aya ya. Jadi olahraga itu ada pemanasan, olahraga utama pendinginan itu yang disebut olahraga. Kalau yang lain-lain yang menghasilkan keringat itu namanya aktivitas fisik. Ada juga. Terus makanan kumaha? Orang yang punya kolesterol tinggi, dietnya hampir sama dengan orang yang punya gula darah. Jangan fokus hanya di lemak, jangan fokus hanya di minyak, tapi karbohidrat. Jantan asupan karbohidratna anu kedah ditinggalin. Asupan gula, nasi, sambal, kuih, ketan. Ibu atau sarapan ke acan tadi kan melengket dua. Karena kadang saya menemukan kayak gitu di pasien ibu pas keluar ke acan tadi kan lebih ngabubur. Bubur tina naon? Oh buburnya sahur. Tadi lebih gehu dua, gehu aya tepung. Jadi sebenarnya olahan makanan kita itu banyak, tapi kadang malah jadi salah. Ninggali bala-bala sehat ya. Aya kol, sayuran, wortel, buncis. Yang salah apa? Di tepungan. Udah di tepungan, tadi sanguan, ternyata salah. Atau tapi mie, endog, oke, karbo, protein, di sanguan. Apapun makanannya tetap di sanguan, ternyata melempatnya. Atau tapi salad buah di pinggir jalan segala komode ibadah buka puasa. Salad buah, tos saya buah-buahan, ditambih kental manis, ditambih keju, satu tambuk, ya itu mah kalorinya naik. Salad buah Indonesia itu adalah salad buah yang salah menurut saya. Yang awalnya memang judulnya bagus, salad dari buah-buahan atau sayur-sayuran, beralih menjadi kesalahan karena sagala di kejuan, sagala di kental manisan. Jadi kalorinya tinggi. Kalau untuk anak-anak masa pertumbuhan 5 tahun ke bawah silahkan. Kalau untuk yang sudah memasuki masa remaja, masa pertumbuhan itu juga silahkan. Tapi untuk kurang sadayana itu dibatas. Upami bade buah atau saya buah murni ulah ditambihan mana. Ya misalkan saya sok buah saya, tapi di siropan gula kan. Eta melekat. Ya. Terus kedah naon deui tadi olahraga, asupan makanan. Nah, makanan karena segala macam penyakit itu paling banyak itu datangnya dari 2 tempat. Apa yang kita makan, apa yang kita pikir. Jadi namun ketika yang mutan, tina tua hampir 70% penyawat ini. Tina emutan sagala karos, lambung aja lambungnya ukur. Karena dari emutan itu asam lambung naik. Karena emutan terganggu, bukan berarti kita tidak boleh punya emutannya. Bingung kayak kita minum emutan, tetapi mengontrol stres. Jadi punya masalah, setiap manusia juga punya masalah. Justru aneh kalau kita gaduh masalah, tegaduh emutan justru aneh. Tetapi cara mengontrol emutan tersebut. Kedua dari makanannya tadi. Jadi makanannya jangan hanya karbo yang diperbanyak. Apalagi sekarang zamannya minuman-minuman berboba-boba. Anak-anak orang paling ya. Mulai diwaspadai minuman-minuman kaleng kemasan karena akan angka kejadian gagal ginjal pada anak, diabetes pada anak, obesitas pada anak itu juga tinggi. Karena untuk Indonesia sendiri tidak ada regulasi dari pemerintah untuk mengatur kadar gula standar boh dina makanan atau tapi dari minuman yang beredar di masyarakat, di minimarket, di pasar dan segala macam yang dijual di pinggir pasar nggak ada batasan. Kalau di Amerika sudah ada batasan anak kecil berapa sendok dalam 1 hari. Kalau di kita tidak ada.
Jadi yang bisa mengontrol kita komedi atau sepuh gitu ya. Jadi apa yang kita makan dan apa yang kita pikirkan. Yang kedua, kalau kolesterol yang dites tadi adalah kolesterol total, punten bisa ibu anu laros panginten kedah konsul deui ka dokterna nyuhunkeun dites profil lemakna. Pilih kolesterol teh ternyata anu naik teh sanes dengan sarukur kolesterol total. Tetapi ada trigliserida, ada darah kolesterol baik, HDL dan LDL ya. Karena obatnya juga berbeda. Pilih difokuskan kolesterol total itu ternyata yang tingginya trigliserida, dikasih obatnya menjadi simvastatin dan lain sebagainya, itu tidak sensitif, turun alami. Jantan bagusnya dikontrol lagi. Kalau pasien saya misalkan 2 bulan berturut-turut dengan hasil profil dari si pemeriksaan kolesterolnya masih tinggi, maka kita bagusnya konsul ke dokter spesialis penyakit dalam atau kita cek lab yang lebih tinggi lagi gitu. Ya jantan obatan naon tergantung hasil pemeriksaan tersebut. Ya. Terus anu salajengna tadi pertarosan tina WA, abi masakna masih nganggo magicom sok ditambihan minyak. Pertarosan deui abi minyakna upami minyak jalaltah nyata sae. Kalau minyaknya minyak biasa ya nggak masalah, tapi berarti di menu masakannya sudah tidak boleh ada yang berminyak lagi. Jadi yang dibatasi, jadi upami abi aya pasiennya ke konsul, dok goreng-gorengan masih biasa? Ya jawaban saya ya masih biasa, peminta cuma dibatas. Jadi ulah sagala digoreng, misalkan juga ada tahu, tempe, ayam, di bumi tesnya si bapak, ulah di luarannya digoreng. Misalkan ayamnya dipais, tahunya ditumis, tempe-nya namanya digoreng. Kan minyak apa nu kabagian tempe-na hukul. Terus ulah di luarannya digoreng karena butuh lemak juga tubuh kita gitu. Jadi kalau misalkan bandingkan minyak ya silakan, nggak masalah. Mau pakai margarin nasi itu masalah, silakan. Tapi kebutuhan minyaknya untuk dalam satu hari sudah diwakili oleh minyak atau lemak yang dihasilkan di nasi tersebut. Terus anu sering kecolongan nyaeta santan. Ada ibu-ibu ya, komodi bulan puasa. Santan itu sering dimusuhi, saya bingung. Ulah santan kolesterol tinggi, salah kolesterol tinggi upami dihadirkan terus-terusan. Jadi ibu upami masak opor atau nabi kolak, si santan dijual terpisah, dipisahkan. Upami pas badai dituang nembe di santanan. Itu bagus bu, santan itu menjadi jahat kalau hasil pemanasan berulang. Karena kebiasaan orang Indonesia masak sekali kanggo 2 hariun. Menu pagi siang malam ketika dari pagi siang malam sami. Dah kanggo Korea kotor sekalian. Laras Bu? Laras. Dan itu yang salah, proses pemanasan berulang selain menghilangkan kandungan gizi, meningkatkan yang lemak menjadi lemak jenuh menjadi semakin jenuh. Jadi yang ada santannya pas pada dia hadirkan misalkan porsi makanan. Jadi pas pada hadirkan porsinya dipisah-pisah. Masaknya sekaligus lebetkeun kana kulkas. Sesana ayeuna tuang sabaraha jalan 5 porsi hadirkan. Ulah dihadirkan ieu teh dihadirkan ada 15 porsi. Nu di 5 sesa 10. Hadirkan deui. Nu di 5 sesa 5 hadirkan deui anu 5 eta panutup eta anu menjadi zat-zat yang tidak berguna, gizinya nggak ada. Jadi ulah tepat cara masaknya, gitu ya. Maka Tesawiya bisa setuju. nah, ya tesawiya. Ini saya titipan pertarosan. Agak. Anu tadi kangitan sebarkawis magicom ambil minyak yang halus saya satu gula dan
hiji. Masak nganggo Mexico ditambahan minyak biasa menurunkan gula darah. Ilmu nanti mana gula pinus. Ya. Tadi penyebab gula darah turun itu adalah karena asupan kalorinya terkontrol. Badai masak saking naon oke, upami porsi mangga sae, porsi mangga cangkap terkontrol. Jadi teu aya masalah badai nganggo minyak, Mexico, dihalu, didulang, mangga wae. Badai meser, badai kadamel, mangga wae. Tapi porsi makanan kumaha? Percuma ayeuna kalau memang itu terbukti tapi rencana anggar tadi mie, bihun, kentang, golongan karbohidrat ya badai turun kumaha gulana gitu. Ya. Jangan tergantung tadi. Masaknya silahkan. Daya Mexico, saya tidak menyalahkan Mexico, Bu. Ya, kemana dapet tadi buang kayak WD karena dulang. Karena tolong ya, karena kastrol dan lain sebagainya. Silahkan pakai Mexico yang ada yang sudah ada. Kemana digentos gara-gara omongan dokter Yudan. Ya, kade. Tapi ingat porsi makanan sama tong hilap makanan jangan yang panas tuh diakeun heula karena kebiasaan akeun biasana anu dina ya unggul anu di sepan unggul ada di mana tara diakeun di dinya tuh depan deui leres tos diakeun tuh oh asak tutupan deui jadi pas bade emamna diakeun sampai hangat suam-suam tuh selain makannya lebih ini kan panas mah tuh hazard kan kena rawas umpamanya oh jantan di angin-angin heula gitu ya terus anu salajengna tadi teh upami gugah subuh pulang deui biasa jantan stroke kana pintu teh salaresna kita kedah terang heula penyebab stroke penyebabna di mana. Stroke teh aya dua. Anu kahiji stroke sumbatan, nu kahiji stroke pecah pembuluh darah. Stroke itu adalah kondisi di mana suplai oksigen atau pembuluh darah di otak terganggu. Terganggunya bisa karena sumbatan atau napi karena pecah. Urang bahas hiji-hiji. Kantos ada nu Pak Haji Kak geubis di jamban stroke. Ibu Haji A geubis di jamban stroke. Salaresna mah mengadamelkeun stroke sanes geubisna. Tapi pecah pembuluh darah dan rata-rata upami anu stroke na abot anu sampai pingsan, teu emot atau bahkan meninggal dunia, rata-rata atau paling besar adalah stroke-nya adalah stroke pecah pembuluh darah. Ulah salahkan geubisna. Ibu haji, bapak haji eta geubis teh karena pecah pembuluh darah sanes kana geubisna heula. Jangan pembuluh darahna pecah. Si geubisna mah penyebab sebab akibatna dina sebabna gitu ya. Kecuali kalau misalkan memang jantung dalam kondisi sehat tidak punya penyakit apapun sebelumnya, itu bisa misalkan kecelakaan bermotor, pecah pembuluh darah biasa. Geubis memang biasa. Jadi pecah pembuluh darah ada dua, karena faktor resiko trauma yaitu geubis atau terbentur. Yang kedua karena memang darah pembuluh darahnya pecah. Penyebabnya tidak naon? Hipertensi. Nu kedah ditaroskeun hiji. Pasienna geus panyawat hipertensi. Upami gaduh nya kemungkinan mah pecah pembuluh darah nah karena hipertensi. Konon tiasa pecah, ibaratnya kieu. Jantung teh kan pompa kimia, push, push, push. Tensi teh kumaha? Supados pompa sakali pompa teh darah harus sampai ke seluruh tubuh. Upami misalkan di ujung-ujung pembuluh darahna aya sumbatan, ibaratna upami ibu bade nyebor sareng bapak bade nyebor tanaman dipeuleut selangan mancar ke
Dipendet ujungna meh rada tebih. Lancar kan, upami nyewa kan, upami di golongan kan besar gitu. Tapi upami rada dipendet, besar. Nah, tekanan darah oke sami. Upami aya sumbatan, masih tiasa mancar upami sumbatannya hanya setengah. Tapi tekanan tina kerana mah anggar. Tapi air anu ieu mancar. Upami ku bapak ibu ditutup selama total tiasa pecah karena tiasa gitu. Pembuluh darah juga sama. Penyebab hipertensi selain karena fungsi, karena faktor U yang eta adalah karena sumbatannya tadi karena kolesterol, lemak dan lain sebagainya. Nah, terus anu hiji deui sumbatan. Stroke sumbatannya eta biasana anu ngadadak balelol. Jarang tiba-tiba nyarios hese balelol atau ada kelemahan sebelah wajah atau papa tiba-tiba leuleus sabelah, tapi dedeganana masih katinggali sehat kene. Eta biasana sumbatan. Tapi biasa wae pecah pembuluh darah tapi yang kecil. Terang kumaha eta kada di CT scan. Nah, tadi dibalikeun deui upami misalkan urang ulam saat sholat subuh biasa bikin stroke, kejadian stroke biasanya justru terjadi bukan karena istirahat tapi karena aktivitas. Karena pada saat aktivitas pompa jantung semakin meningkat. Ya, aktivitas pompa jantung semakin meningkat, misalkan entah itu menuju mancul, menuju papah, menuju damel. Nah, karena tadi pecah pembuluh darah atau sumbatan tadi, maka terjadilah stroke. Jantan aya hubunganna teh dibilang aya nya tiasa wae kajantenan subuh aya. Anu kajantenan ke subuh seger kopi. Jadi kalau berdasarkan keilmuan mah tidak ada hubungannya. Tapi kalau berdasarkan agama apakah bagus tidur setelah salat subuh? Diuikeun deui ya, karena segala sesuatu yang sudah dihadiskan itu pasti ada manfaatnya gitu. Tapi kalau kita bicara berdasarkan kejadian-kejadian saya, misalkan jaga kejantanan stroke dengan berarti kan upami kejantanan stroke disebabkan karena tidur saat sholat subuh jam saking pasien stroke seluruh kami. Tapi kan kadang tengah wengi, kadang siang tenang terus. Inti nama penyakit stroke disebabkan karena adanya penyakit sebelumnya yang tidak terkontrol, bahwa hipertensi, kolesterol, gula, penyakit jantung dan lain sebagainya. Makanya kalau ibu-ibu, bapak-bapak punya penyakit tertentu kedah rutin kontrol. Abi di warung kontrol teh sanes sono, sanes ya, kalau misalkan ibu sasi payun kontrol, bapak tong hilap di tensi sasi payun sanes sono supaya katinggali obatna leres henteu nurunkeun tos turun teu acan kondisi ibuna saya tapi teu eta. Intinya penyakit-penyakit yang tadi bahwa hipertensi, kolesterol, diabetes dan segala macam, obat itu memang adalah pilihan terakhir setelah adanya perubahan gaya hidup. Upami gaya hidup ibu tos sae makanan tos apik, olahraga tos sae, tidur teratur, tensi, kolesterol, asam urat, gula masih luhur, maka masuklah obat. Tapi namun teu nyawayana kedah nato obat. Gitu paminten ya. Gitu kan. Jazakallah khairan. Kedua hipertensi tersebut dijawab nanti waktu kantos tujuh waktu sekarang terjadi apa atau sakitu panginten anu biasa kapihatur ka ibu bapak rencangan sadayana teteh AA hapunten pilih daya sabudaya kabupaten. Mudah-mudahan ilmu anu tiasa dibagikeun ayeuna tiasa jantan manfaat, tiasa didugikeun
wadi pangcangkatna tiasa diamalkeun sadayana. Hapunten pisan sadayana abdi kumaha wantun nyarios dipayung teh sanes karena abdi teh langkung ti ibu bapak sadayana, tapi kalarasan pisan ya kalarasan we profesina nyambung sareng tema anu diajukeun di panitia paminten. Ilmu agama mah insyaallah ibu bapak paminten langkung luhur ti abdi, tapi karena saya profesinya paminten berhubungan dengan tema yang diberikan oleh panitia, maka saya mengiyakan untuk ikut kajian tetapi di sebuah akbar ya. Mudah-mudahan oke kapayunan tiasa silaturahmi deui sareng ibu bapak sadayana. Sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum